Wahu tohrohr ong irail samin kan nan pelien kamweit de kohl me pato paliet pwe re kak teneki doadoahk en rahnwet. Ei tungoal wahu mehlel pil doke principal kan, pahpa nohno, oh mehlel seri kan koaros me ehupene rahnwet. Rahnwet kitail kesipene pwehki music competition me tepidahr pahr nekiero, a ih keriau me kitail wie tohtohla nan pahr koaros me wehwehki koahiek en kohl, talent, skill kan me mi rehn emenemen kitail e inenen lalaudla. Oh nan mwehi wet, mwehin technology, I kamehlele me ih me seri kan keieu perenki rahnwet. Mehlel wiliandi director en Kampahn Kamarain oh kasamwo koaros, I pahn wadekada sukuhl kan me iang patehng rahnwet, a se me pahn wadekada, kumwail pahn patohda pwe lopwolopw en kak wiawi. I kamehlele me nan sukuhl kan kumwail wiahier champion kei ni selection e wiawi. Kahrehda kumwail dehr perki mehkot rahnwet pwe rahnwet kumwail koaros wia champion kei. Eri, kitail ehupene oh kasamwo sukuhl en Lukup Elementary School. Lukup Elementary School. Kalahngan en kumwail Lukup. Kitail pil pohnese sukuhl en Roy, Roy Elementary School, ie palio, kumwail patohda. Kitail pil pohnese irail sounkohl kan sang Nahnpei Memorial School, NMS. Kitail pil pohnese principal en PCS, iangahki lihkadek me iang rahnwet, oh irail sounkohl kan sang Pohnpei Catholic School. Kitail pil pohnese irail kan sang Omine Elementary School. Sapwalap Elementary School. Awak Elementary School. Kitail pil pohnese irail sang Net Elementary School. Seinwar Elementary School. Chamwen Elementary School. Kitail pil pohnese Wane Elementary School. Pohnlangas Elementary School. Oh ehu sukuhl me sohte patoh nan list, Palikir Elementary School. Kitail kasamwo Palikir. Eri, ni oaralap, ih kitail ko me pwarkipene samatail koahiek, marain en kamweit, oh kasamwo koaros nan doadoahk en rahnwet. Wasahn saledek, mie palio, kumwail seri kan en education, wasahn saledek palio ihmw, ni ihmw palio. Oh mwein wasa, mwein ohp. A ni mwotomwot iei met, kalahngan en kepina, director koaros. Kalahngan en komwi Chief. Mwohn atail pahn kesila nan sapwellimatail program, I men pil kapehsehte ong mwohn kotelahn wasaht en lih uhdahn solahr kak doadoahk ansou kiset, en ohl ehute me kak doadoahk, pwe en kak sansalehng kupwur akan koaros. Nan sapwellimatail program, ansou kiset kitail pahn ketieng ehu ansou kesempwal, me iei sakarada tohrohr de special remarks, me pahn sang sapwellimatail Kepinahn wehin Pohnpei, the Honorable Reed P. Oliver. Koaros lopwolop. Kalahngan en kupwuromwi, Mister Silvanus. Ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat pahn wahu kan me tiengehr mwohi. Ei tungoal wahu lap mehlel pahn kupwuren Samatail Koht rahnwet oh rahn koaros. Patehng wahu me lapwehpwehdahr mwohi en kak pohnese oh wauneki sapwellimatail palien tiahk, lapalap akan, sapwellimatail lapalap kan nan government, oh sapwellimatail lapalap keidi kan nan mwomwohdiso kan koaros. I men patohwan wauneki Director en Education, de kempahn kamarain, iei Director Stanley Etse, Chief en Elementary, staff en Education Pwon, tohn sukuhl kan me patehng doadoahk en rahnwet, pahpa nohno me utung pil doadoahk en rahnwet, irail judges kan de sounteneng kan me kitail ketin lukehiong ren kak kasawih koul en rahnwet, me iangahki Ountam, Mister Santos Abraham, sapwellimatail Chief in Personnel en Pohnpei State, Miss Merita Enos, sapwellimen wehin Madolenihmw, Speaker en mehn Tiahk, me pil ket rahnwet wasa kiset, sapwellimen Sokehs, Sounkopwung Lapalap, me pil kadek piano, keyboard, me iang patehng kitail menseng en rahnwet. I koapworopworki me pilipildahn panel judges pwukat inenen pwung oh keneinei pwehki irail koaros kaidehn mwamwahl en keseng de piano oh koul en sarawi, koul en soahng koaros me ren koapworopworki me tenek pwukat padahn pahn pwung oh mehlel. Ei tungoal wahu ong koaros me konehng sakaradahn wahu wet en doke. Kumwail ketin kupwure, ei tungoal sakarada en kak patoh ni wai, pwe mehteikan me patehng en kak pil patohwan. I koapworopworki me sapwellimatail Pohnpei, kitail uhdahn kesempwalki mahsen en Pohnpei. A pwehki nan sukuhl en pahr pwukat ansou kat, kitail seri kan pahn anahne pil patohwan wai, pwe ansou me kitail pahn doudoudahla nan sukuhl dake teikan me laud, a kitail en kak wehwehki oh pil kak doadoahngki lellahng college oh university kan. Season greetings to all students, parents, and teachers. This is the second annual Christmas contest. The theme for this Christmas is Christmas Lullaby. I look forward to listening, hearing your songs and wonderful voices today. Music is important. De koul inenen kesempwalehng kitail wasa koaros nan sampah. Songs are important as well. In every culture, society, there is always some form of music. Reason? Music brings together people. Like today, that all of us have assembled here to be as one and celebrate this beautiful day of contest, Christmas song contest. When words are not enough, sometimes music can convey the feeling that words are unable to express. Music inspires people. It can affect our moods and other things, either bringing you up or bringing you down. I patohwan me e pil kin set moods pwehki kesempwalpen koul de mehn kamweit. Rahnwet e tepkihda kisin keseng wawai en Krismas. Kitail koaros kak ketiket oh pil ketin kupwurpene pwehki koasoanepen ma pehkan e pahn wiawi. Ma sohte music, ma sohte koul, a sohte kin ampwe, inangih oh mwomwen doadoahk ieu e kin mwekmwekid. Music also helps our brain to memorize. To you young people today, the songs you learn and sing today will forever be a part of your memories. When you sing them again in the future, you will always be reminded of this day. One day, perhaps, one or more of you will be popular singers. Remember this day and how you felt and how others felt about the reactions that you sang and when others sang. Continue to use music in your lives for positive impact and positive motivation. Thank you, Director of Education, Chief of Elementary Education Department, all staff that have organized and to continue this annual Christmas contest, which we have started last year, and this is the second year. I would like to, on behalf of your government, would like to wish everyone all the best on these holidays and wishing you all, the contestants, the best of luck in today's events. Kalahngan oh kalahngan en kupwur koarusie, thank you very much. Kalahngan en komwi Kepina, mahsen kaweid mwahu ong sapwellimomwi seri kan oh peneinei kan koaros me ehupene rahnwet. Mwohn atail pahn ketidiong nan item nempe 4, I men patohwan kapehsehte mwomwen sapwellimatail CI de competition en rahnwet. Mwein e sansal pekederpeseng nan email de nan delepwohn kan me kumwail principal kan mwahngih de patohwan me iei sapwellimatail competition pahn divided into two different categories. Eri pwehki pahr wet sukuhlte 13 participate nan competition wet, ih me lehda kitail pahn doadoahngkihte category ehu ong sapwellimatail CI en koul en pahr wet. Eri pwehn kak patohwan weliandi mehlel organizing committee oh wia sekeren misik pwehki audepe wet. Eri konehng mehlel kitail en kak ketilahng nan sapwellimatail competition de CI en koul en pahr wet. Oh irail me pahn tapihda sapwellimatail competition en pahr wet iei Lukop Elementary School. Kalahngan ong komwi MC. Kaselehlie maing ko. Ei tungoal wahu kapatapat pahn kupwur kan koaros. Kiht tohn sukuhl en Likop, me iangete patikihong prokram en rahnwet koul pwoat. Eri, kumwail ketin ket de pato oh saledek nan komweit wet. Kalahngan. Kumwail kupwure. Na, se pahn patohiei ie. Test, test. Test, test. Mwein konehng kitail en pil ehu ketikihong patohwanehng lukwop ehu lapalahn lopwolopwon. Sang ni kalahngan en Kauno me kitail kin tungoalenki nan rahn akan koaros, rahnwet kitail paiamwahu oh pil iang kadehde de witness kisakis, kisehn sapwellimen Kauno kisakis kan me kin sansalehng kitail aramas. Rahnwet mwahnakapw me kesekesengki Lukwop Elementary School sohte kin nohn patohwan mwahu wasa. Ahpw pwehki kisakis en Kauno koahiek me kin sansal, me elehieng koahiek wet kitail kak pil iang kadehde. Men patohwan pekihda Daniel Kalio en kak patohda. Kitail ketikihong ma ehu lapalahn lopwolopwon. Kalahngan. Pwurodo nan sapwellimatail program en rahnwet, ansou kiset kitail pahn pil mahsanihpene, patohwanpene ehu kasalada me pahn sang rehn irail tohn sukuhl kan sang Roy Elementary School. So, ladies and gentlemen, please. Kalahngan en Roy Elementary School. Mwohn atail pahn kesla ehu kasalehda, pakair kis me kitail koaros mwahngiher, that this is a drug-free facility. Eri ma komwi emen saksakan, tungoal pwuhk, soangen me kasale teikan, ihmw wet sohte mweidada pwehki wasahn kamwadong oh kolokol roson mwahu, sapwellimatail ieias. Ong kasalehda mwurin met, men patohwan kapehse, kumwail kan pahn patohdo oh patohdahdo, sipelehdahdo lain patohwan me patohdo. Kasalehda kan koaros solahr pahn pato nan werenge, ahpw pahn pato mwowe. Pwe irail sounteneki kan oh lapalap akan me ket rahnwet kak mahsanih mwahu amwail tungoal kasalehda rahnwet. Nan sapwellimatail program, kitail pahn kesla ansou wet oh mahsanihpene patohwan irail seri sukuhl kan sang Nahmpei Memorial Elementary School. Miss International. C'est la team Tiroir qui envoie les sons. C'est pas compliqué, que, c'est pas compliqué, que. Na, kitail ketikihong Pohnpei Catholic Elementary School ehu lopwolopwo. Good morning, everyone. First and foremost, I'd like to thank our Father for PCS, and we will be singing a little lullaby for all. Thank you. Kalahngan en Pohnpei Catholic Elementary School. Pil ni ansowohte pil kisang sohte, me kitail en pil recognize emen mwahnakapw me pil koahiek, patohwan kasikdi irail seri kan sang Pohnpei Catholic Elementary School. Oh koaros, kepwelopwki Mister Randall Abraham. Nan sapwellimatail program ansou kiset kitail pahn pil mahsanihpene, karongepene apwoat koul sang irail serihn sukuhl kan sang Omine Elementary School. Kalahngan en irail seri sukuhl kan sang Omila Elementary School. Ansou kiset I pil ketilahng oh pil mahsanih karonge irail seri sukuhl kan sang Sapwalap Elementary School. Kaukaunop mwurin Sapwalap Elementary School, Awak Elementary School. Kitail meleilei pwe kasaradahn tepia. Kaselehlie. Ahi tungoal wahu oh kapinga ong atail Koht Ieias, pwehki esingek en mour me patohwan rehmw oh rehrail. Oh sapwellime koasoandi koaros me kin pweida oh me pahn pweida. I pil pahn patohwan wauneki lapalap koaros me ket de patohwan sehse sang nan ohpis en sukuhl oh ni kohdo koaros. Wauneki tohn sukuhl kan, tohnpadahk, principal, pahpa, oh kitail koaros me ket sehse. Rahnwet se pil pahn iang patohwan wia tohn sukuhl teikan oh kasalehda aht peren soangen kowe kei oh ong. Kamehlele Krismas wia ehu ansou kesempwal me kitail pahn katamandohng emenemen kitail, atail kasapw kesempwal me iei Kitail Sises. Ekei nan aht mohngiong, se kasalehda aht peren en Krismas, ni aht pahn wiahwen aht kak en kilangahu oh matohrek ong Kauno pwehki sapwellime kisakis kesempwal me sohte kak kohla de sang kitail, me iei kisakis en mour soutuk sang rehn Krais Sises atail Kaun. Eri maing ko, sohte pahn patohwan sukuhl en Sapwalap, se patohwan nan aht karakarahn patohwan wia tohn sukuhl teikan oh kasalehda aht peren ni ngihl kaselel oh matohrek me kin epwel en dierek. Erehr oh Merry Christmas. Testing. Kalahngan en Sapwellime Elementary School. Mwohn atail pahn ketilahng nan ehu kasalehda, I men patohwan pakairki Natien Weremwi Master Demio, black license plate number E1508, me patopato ni keilen ohpis en sukuhl, A menlau komwi en kamwekid mah pwe sidohsa kan en kak patohiei. Patohwan me mwein weren emen principal pwe requisition kei mihmi loale. A ma komwi mwo, a komwi en kamwekid mah pwe pilokalahr sidohsa kan. Mazda Demio black, license plate number E1508. Pwurodohng nan sapwellimatail program, ansou kiset tepel mahsanihpene, karongepene ehu kasalada me pahn sang irail serihn sukuhl kan sang Awak Elementary School. Parinoak Elementary School. Ansou kiset se pahn pil ketilahng mahsanih karongepene ehu kasalehda sang irail serihn sukuhl kan sang Net Elementary School. I ketieng rehmw ehu lapalahn lopwolopwon. Kalahngan en Net Elementary School. Ansou kiset ketieng oh pil karongepene, mahsanihpene ehu kasalehda pahn sang seri sukuhl kan sang Seikwa Elementary School. Ketieng ehu. Elementary School. Kalahngan en tungoal. Sakarakupwur re soulap en anihlap ren lapwedi oh kapai pohn pokon en iso wet uh. Ahi tungoal sakaren wauneki Kepina wehin Pohnpei de Honorable Reed P. Oliver. Director en kempahn kamarain, Director Edsa. Oh koaros me iang ket nan tehnpas wet rahnwet. Re ket nan sapwellimarail kamweit en sapwellimarail sukuhl en Wene. Kalahngan. Kalahngan en Wenne Elementary School. Ansou kiset kitail pahn pil ketila oh mahsanih karongepene ehu kasalehda sang rehn irail serihn sukuhl kan sang Polangas Magnet Elementary School. Io, kaselehlie maing ko. Oh, kapinga kalahngan en Kauno pwehki kahlap rahnwet. Ahi tungoal sakaradahn wahu kapatapat pahn kupwuren Kepina en Wehin Pohnpei, wahu tohrohr, doke, director en kempahn kamarain, oh judges kan koaros, oh koaros wahu me konehng en doke. Kiht tohn sukuhl en Polangas me wia aht rahn mwahu en Krismas oh parakapw mwahu ong koaros me iang ket nan tehnpas wet. Kumwail ketin ket nan aht kasalehda sapahrek wet. Kalahngan. pohn Palangas Magnet Elementary School. Ansou kiset kitail pahn ketin nan keimwseklahn kasalada me pahn sang nan irail serihn sukuhl kan sang Palikir School. Love's pure light, radiance beam from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth. Come, they told me, by a newborn king to see, by our finest gift we bring, by to lay before the king. Mary nodded, Angels and lamb kept time, I played my drum for him, Test, test. Kalahngan en Palikir School, oh ansou kiset, I peki pahn kupwur akan kitail kak mweidehng irail sounteneki kan minit 5 pwe ren kak ehukipele, irail tungoal result kan oh pil kak sansalehiong kitail koaros en kak nei oh mwahu. Ahpw pwehki ansou wet I pahn patohwan pekihda rehn sounpadahk kan koaros en kak kihpene amwail tungoal serihn sukuhl kan, patohda mwowe, pwe kilel en kak wiawi oh kepina oh director en education. I patohwan pekihda rehn sounpadahk kan koaros en kak kihpene amwail tungoal seri kan, oh kohdahdo pwe kilel pahn wiawi powe. Okay. Nak, mwail patpatohte wasa kan pwe. Na, serihn sukuhl koaros patopene nan werenge center. Ahki sounpadahk kan, epwelpen seri kan koaros. Mwail ekis keipene, ekis keidiwe. Ekis keidiwei, ekis te keidiwei. Mwail ekis keilongodo. Ekei kak mwohndi, ekei kak kontotok, men. Men. Kalahngan en Kepina, Director. Ahki patohla ni wasahn wai mwomwohdiso. Test, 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 test. Pahn patohwan pekihda kitail serihn sukuhl, sounpadahk kan koaros, en kak pil ehu patohdi wasa kitail patopato ie, pwe kitail en kak karongepene pweida kan en sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Oh ansou mwahu kiset, kitail ketiket nan ire kelimau nan sapwellimatail agenda, me iei award, oh I pahn patohwan lukehiong Language Arts Specialist, Department of Pohnpei State Education, Mister Reminster Jonah, ong doadoahk kesempwal wet. Kalahngan teieu. Ahi tungoal wahu en patehngete sakaradahn wahu kan me tiengehr mwohi. I kamehlele me ih ansou kiset me kitail koaros kasikasik, kitail en alepene pweidahn sapwellimatail doadoahk me kitail kaukaunepehr oh leledohng rahnwet. Eri mwowe, ahi men kapehse sapwellimatail sountenek en pahr wet. Keieun judge iei Mister Santos Abraham, me wia coordinator en Social Services, Department of Health. Komw kak ketida pwe sapwellimatail seri kan kak mwahngih. Kitail ketikihong patohwanehng ah ehu lopwolopwon. Keriaun sapwellimatail sountenek en rahnwet iei The Honorable Tenson David, me wia Speaker en Madolenihmw Melintiensapw. Komw kak ketida. Kesilimen iei The Honorable Kennedy Nedlick, me wia Chief Justice en Sokehs Municipal Government. E patohlahr pwe mie sapwellime kopwung pahn wiawi. A kitail ketikihong ehu lopwolopwon. Kapahmen en sapwellimatail sountenek iei Miss Merita Enos, me wia Chief of Personnel, Department of Treasury and Administration, Pohnpei State Government. Meri, ien. A mwohn ei pahn patohwanda pweidahn rahnwet, ahi men kapehsehte wiepen kisakis kan me pahn patohda. Wiepen kisakis riau mie, iei ehu me se pahn patohwanda rahnwet, certificate, a ehu pato ni weren mwohni, a pahn patohda mwurin wihk riau sang rahnwet. Eri, me pahn alehdi paiamwahu keieu, pahn ale tala 200. Me pahn paiamwahuki keriau, pahn pato ni tala 150. Kesiluh pahn pato ni uwen tala 100. A luhwe kan pwehki kitail koaros pweida rahnwet, ehuehu team me iang patehng pahn ale tala 50. Eri, me nempe 12 nan, alehdi ke-12 rahnwet, me nan siai en koul en Krismas, iei Palikir Elementary School. Men peki Chief, komw kak ketikihda kisakis wet oh weliepen Palikir en patohda. Oh sukuhl wet alehdi ke-12 ni arail wiadahr point 48. Ale nan, ale noumw certificate ka. Ale noumw certificate. Me ke-11 ni arail tungoalen kidahr point 51, iei Pohnlangas Elementary School. I men peki ma, Speaker, mehn ntaiensapw, komw kak ketikihda kisakis wet. Kupwur pak Chief, kalahngan en kupwuromwi. Chief Personnel, komw kak sawaski ma met. Me alehdi keisek, ni arail tungoal en kidahr point 53, iei sukuhl en Lukup Elementary School. Chief, Chief, aude. Aude, kama pil men. Me alehdi keduwau, sang nan point 75, ni arail alehdier point 55, iei sukuhl en Net Elementary School. Keduwau. Kalahngan. Ia, de nohno sa. Coordinator, komw sawas ma. Me alehdier kawalu, sang nan teng 75, re wiadahr teng 60, iei Awak Elementary School. Me alehdi keisuh, sang nan teng 75 ni arail wiadahr point 61.2, iei Temwen Elementary School. Me alehdi kaweneu, ni arail patohwandahr teng 65, sang nan teng 75, iei Seinwar Elementary School. Me alehdier kelimau, ni arail wiadahr teng 66.2, iei sukuhl en Roy Elementary School. Kalahngan Coordinator. Director, komw kak sawaski ma. Me alehdier kapahieu, ni arail koadoahkedahr teng 70, iei Nahnpei Memorial Elementary School. Mie tie, kesiluh sukuhl riau. Keieu en sukuhl ni ara koaros alehdier teng 71.2, iei Omine Elementary School. Me pil iang kesiluh nan siein koul en pahr wet, ni arail pil wiadahr deng 71.2, iei sukuhl en Sapwalap Elementary School. Kalahngan Director. Kalahngan, ma ngid pil. Kepina, komw kak sawaski ma luhwen. Me aledier keriau, ni arail wiadahr deng 72.5, iei Pohnpei Catholic School. Me aledier keieu, ni arail aledier point 73, iei sukuhl en Wene Elementary School. I en kapwurehiongete me keieun sukuhl pahn alehdi tala 200, keriau pahn tala 150, kesiluh pahn tala 100, oh luhwe kan koaros pahn ale tala 50. Kalahngan en kupwuromw Kepina. Test, test, test. Kalahngan Mister Jonah, oh congratulations kumwail koaros, seri kan koaros, koaros pweida. Patohwan pekihda meleilei, sounpadahk kan, kamehlele ma amwail tungoal seri kan. Nan sapwellimatail program ansou kiset, kitail pahn ketidiong item number weneu, me iei closing remarks. E pahn patohwan lukehiong Director en Pohnpei Department of Education, Pohnpei State, Honorable Stanley Etse. Kalahngan MC, I patohwan me seri kan pil pwangadahr, kitail koaros pil ngerehr pwehki rahnwet pil patohier lel kuloak 12. A pwehn kak keimwsek sapwellimatail ehupenen rahnwet, I men patohwan pekihda mwohn mehkoaros ei tungoal wahu en patehngete wahu kan me tiengehr mwohi. Kapwuredo wahu nan mwoahl, I men patohwan wauneki sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Sounkopwung Lapalap en wehin Madolenihmw, judge kan koaros, Speaker, Sounkopwung Lapalap en wehin Sokehs, Speaker oh irail sounteneng kan, principal kan, sounpadahk kan, pahpa nohno kan, pil wauneki irail lapalap kan me sohte patohwan lengleng kan a iang patehng ketidien rahnwet. Tungoalenki ansou mwahu kiset pwe I en patohwan weliandi ohpis en sukuhl, mehlel Kepina, oh wia sapwellime kaping ong kumwail seri kan, seri ko, seri sukuhl, kumwail meleilei, kumwail patohdi mah pwe kitail saik nek, kumwail mwohndi, kumwail mwadang. Sounpadahk kan, principal, kumwail apwalih seri kan ren nennenla pwe kitail saik nek rahnwet. Patohwan weliandi Kepina wia sapwellime kaping ong kumwail sukuhl ko me iang patehng sapwellimatail ehupenen rahnwet. Kalahngan en kumwail pwehki amwail kapwaiada sapwellimatail doadoahk en rahnwet. kaping oh congratulations ong kumwail me pweida kan. A ong kumwail ko me iang alehdi nempe ehu, nempe riau, nempe siluh, kumwail pil nantihong pwe nan pahr kohkohdo kumwail en uhd paiamwahu oh alehdi kisakis pwuko. I pahn patohwan id wasaht pwehki patohwanehr me koaros pwangadahr, ngiralahr. A I men en sansalehngete kupwur kan, ahpw mehlel kumwail seri kan, mie mehn ketin kaunopada pwehn apwalih kumwail rahnwet, irail lien kempahn kamarain kan pahn patohdo, pwekada, oh nehkehng emenemen seri. Lih ako, kumwail patohdahdo mwowe. Na, pwe re pwangadahr, re men patohpeseng. Jackie, eio. Kalahngan en komwi Kepina, kalahngan en kumwail organizing committee, oh kalahngan en kupwur koarusie me iang patehng sapwellimatail ketidien rahnwet. Eri, tungoal sakarada. Kalahngan. Eri met me keimwseklahr sapwellimatail program en rahnwet. Oh kalahngan en kupwuramwail koaros. Principal kan. Pekpek wiawiong. Na, kitail pahn tepda, me seri kan en kak patohdo patohwan amwail tungoal sandwich. Oh line pahn wiawi oh lih ako pahn sewese kumwail oh apwalih kumwail amwail tungoal. Na, kumwail line do by school. By school. Line, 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 line. Ei. Ei. Line, line, line dohte seri kan. I men te patohwan ah tungoal. Na, line, line, line. Seriously, 2020, you've been bad to me. So I'm gonna take you back to 1975. When my grandpa used to dance to this song, so I'm gonna invite you now. Welcome to the party. You're welcome to the party. Hey, the party. Bottoms up, everybody. And let's get crazy. You're welcome to the party. Hey, the party. Bottoms up, everybody. And let's get crazy. Let's get crazy like a zombie. Gonna beat it, beat it, neko kanga mai. I'm gonna be me like a dreaming. Ba, ba, ti, ba, ba, ti, ba, ba, ti, bam. Hey.